He whakanui i a Matariki me ana tamāhine te kaupapa nui i whakakaureratia ake ai e Ngāti Raukawa i roto o Tokoroa i te atatū nei, i reira a Hinerangi Goodman e mātakitaki ana. He kōhatu maumaharatanga ki te kuia nei a Matariki me āna tamāhine, i hangaia kia tū hei taonga motuhake mā te iwi o Raukawa ki Tokoroa, te waka o Tainui. He moemoeā i tīmatahia i mua. Engari i tēnei rā ko tutuki. I whakatūngia ana tamariki ki tana taha hei maumaharatanga i ngā whetū, i ngā tamariki i ārahi mai i ngā tātou waka. I tēnei wā, ko Puawai te moemoea o te iwi o Raukawa. Ko te mea miharo ki a au, ko te kotahi ai mātou o Raukawa o Te Wānanga Aotearoa ki te Kākaro o Pātere, me te hāpori koromatua o Waikato ki te tonga kia whakanui tēnei rā whakamaumahara. I roto o ngā whakanuitanga o te tau hou Māori nei, ko ngā hītore me nā hononga kōrero e pā ana ki ia kōhatu e takoto ake nei. Ko te tini nokoneke i roto o tēnei hāpori o Waikato ki te tonga, ā, kua haere mai nei ki te whakanui te tau hou Māori o Matariki me, me ōna kōtero. Ā, nā, koinei ngā kohatu o ngā waka Te Arawa, Tainui. Ka tika hoki i roto i tēnei whakanui i a Matariki me āna tamāhine. He take nui tēnei huri noa anō hoki i te ao. Kāre hoki e kore, kai te whakanuia anō. I tēnei whakanui i a Matariki, i hākarihia anō te huritau mō Kīngi Korokī. E maumahara mātou ōna mahi i te wā he whikoi mai i runga te mata o te whenua he kawe ake te kotahitanga o ngā iwi Māori. Ka tika hoki he tauhou Māori, he tirohanga whakamua. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.